Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Mirtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-or, sharnoeq-awq, cawqdeuq-or, aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqdui tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq arnaq arghaer saevdzeuf ya-euq garkawv mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq saevdzeuf bae-anr naeqlaf-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni aqli khawr-eu aqbur laer bae-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ghaq-awr hawngae, yawmuiq nga laer nuikhanr shir-eu mae. Miqyaer aqyawf nae mr ghaq taq-euq gar-anr haw-awr, nuikhanr shir duidui-eu mae. Uqcif khoermir buq ir-awr uqshawq keuvle ngae, kof nan tiq nan dzeur ir-euq mae. Miqyaer khoerlof-aer janr-awr, mq bae mir bae bae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-eu-aq, nuima nuinoeq nuidur aqyawf-anr durlar nyani bae-euq mae. Teumirnae, nuima yawshuif parlar nya-eu aqdui-anr bae-euq ghaq lof-aer durlar nyani, siq-eu ganr-eu paw yawshuif pyeuflar luf mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 1, yawhuiq 3 yawnyir 1 lafkhoer-eu, aqdui Kali-anr jan-eu tsawrhaq, Kali ghofdaef lar-eu lof-aer aqdui ghae ghofdaef lar-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nae aqdui gharduq mq khoertav-anr laeqhmq taq-eu jeq-anr nuikhanr jav-awq. Kali-aq, khoergar Miqyaer-euq armar paw jav-eu dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuirluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 15, yawhuiq 4 yawnyir 15-anr hawsher, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Sirnav gawqjawq-anr bi uiqlar-awr, aqyawfmaf naeq-aer dawq ngaeqcawq le ngae, tersar taef-aer aqyawfmaf-anr bigaq-euq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr aqyawfmaf-anr maqbi mawr-a. Aqdui tsawrhaqzaq iqbax ya pyeuf-awr iqbax anr-eu mirnae, Miqyaer-anr maqmawr nya-a. Teumirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr aqyawf-euq ghawrmawr maqbi mawrni dawq taef-aer ngaeqcawq-awr, tersar taef-aer bigaq-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq nae baetaq-euq aqli khawr-eu aqbur-anr durlerni maqaer, khoeryaq ngayaq deuq-anr durlerni maqaer, mawrkawr taev-awr uqduq taqtanq-awq. Iqbax maqya mrni yawkhav khav-aer yanr-awq laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr mirtsaq khoertav doeni-anr hawsher, tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq geuf-eu byacaevni mawrlar-euq mae. Naef Saqdaq-euq maershuir tawvler tawvler-aer, tsawrhaqzaq-anr durni, aqli-anr durni, aqbur-anr durni, mawrkawr taev-awr uqduq tanq-eu mae. Aqnyoq mawrner khoeryaq ngayaq, khoeryaq ngajir-anr durni mawrkawr taev-awr, heu-aq Miqyaer mae laer sawr-awr, lawrlawr saersaer-aer uqduq tanq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq yawrma-aer mrlaeq daeflaeq luf-eu mae. Teumirnae, mirtsaq heu khoertav shaq-eu yanq-eu jeq, luflar saerlar-eu jeq maqkeuvle-aer aqgar nae par buq-ir nya nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, yaqsiq tsawrganr anr mae. Noeqshiq noeqmawr noeqdov nya-eu tsawrganr anr mae. Yawqha yawqha noeqcaev nya-eu nuinoeq anr-eu mae. Teumirnae, yawmuiq-aer sharnoeq-awr, aqkar maeqhu paw keuvle-eu aqdui-anr taemir larluf-eu shaqzanq-anr noeqmawr-awq. Miqyaer-anr maqjan-eu deuq-anr yarkhaq dar-eu laer Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq yawqghaq navluf-eu maeqhu paw jav mae de. Lanrjuq khmr taq-eu lof-aer, bawghaq khawr-eu ngaqmyanq khmr taq-eu lof-aer jav mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr noeqshiq noeqmawr noeqdov nya-eu tsawrganr Miqyaer aqyawf lof-aer durni biftaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer myavni-aer-aq, maqanr-a. Teumirnae, maeqhu paw keuvle-eu yashaq yayanq-eu jeq-anr nymq mr nae noeqmawr-awr, buq-ir law-ir nya-eu garma pov-awq. Garma teukanr-aq, Yeqsur mae. Yeqsur taef-aer Miqyaer nae dartaq-euq yarkhaq maeqdzaq-anr bibuq-ir nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Miqyaer Aqdaq-anr bae ghaq nar, Eqdeq yarkmr lafkhoer bijawr-awr, yarkmr-anr lavsav-awr khawpir ghaq bigeuf-eu mae. Miqyaer-aq, Aqdaq nae jeqzaq deuq arjir deuq-anr tsawrmyanr bimyanr-euq mae. Tsawrhaqzaq yawmuiq yawdoer jeq-anr tserpav birpav nya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nae baetaq-euq yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu yawmuiq yawshawr jeq-anr tserpav birpav-awr, nuima yawshuif dm-awq. Marmarni ghae-eu yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer, Miqyaer-euq aqghaer-anr durler ni baetaq-euq yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm-awq. Haqbaqkuv sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 13, yawhuiq 1 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq myavnuiv shawr duidui-awr, yawlaeq mr gar maqhaw nanr khawf, khaqi-eu deuq yawdoer mr daev-awr, tsawrmuiq deuq bimyuf anr jir gar aqjeq ghae-eu hawkhaw-aer jawr te laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq nae povduq-eu garkawv uqdzan-aq, heulof-aer ma. Miqyaer nae aqdui-anr baetaq-euq muiqdui jaqdui dui-eu mae. Aerkhawf, aqdui-aq, yawqhar yawqha daefbanq daeflanr-eu mae. Teumirnae, ngar yawdaef daef-eu aqjeq-aer aqjox-aer daef-eu nya laer, yawmuiq-aer povtser dov, tser mr dov-awr, yawmuiq jeq mrni yawmuiq jav-eu paw garpyawr khoflar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Jarlif lafkhoer hawngae, Miqyaer smr ghaq jawr-eu mae. Aerkhawf, smr ghaq tiq ghaq taef mae laer aer-eu mae. Teugar durni, aqdui tsawrhaqzaq deuq khawf tiq ghaq taef-aer daef-eu jawr-eu maqmuiq nga laer, cawqbaw cawbaw-aer daefnya ni, aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq aqyawf-anr geur-eu tsawrhaq tiq ghaq ngar parbae ma laer Miqyaer aer-awr, aqli ghaq-anr maqnoeq ni bi yuf khavbyov lef-awr, baerjaev tiq kanq yurdov-awr, baerjaev khoerkanq nae yaqmiqzaq tiq ghaq-anr parbae-awr, aqli ghaq jawrgar sheuqghae naeq-eu mae. Khoerngae jawr, aqli teughaq aer-eu, Arsaq saqlar ngae-aq, ngaq-euq shaqyoeq-anr nae dovle-euq shaqyoeq, ngaq-euq shaqjir-anr nae dovle-euq shaqjir, ngaq-anr durler-eu ngaq-euq arjeuq tiq ghaq dovle-euq nga. Ngar aqyawf-anr yaqmiqzaq laer kur ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, khaqdzerzaq lafkhoer nae dovle-euq mae laer aer-eu mae. Khoermirnae, khaqdzerzaq yawqha-euq aqma aqda-anr nae yaghawq ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer tafler-eu lafkhoer nyiq ghaq-euq tiqsiq tiqshaq taef-aer yapyeuf lar-eu mae. Aqdaq, Eqdeq yarkmr lafkhoer jawrluf ngae, Miqyaer aqyawf jawrgar oe-awr aernaeq-eu, Yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yaqsiq tsawrganr bif-eu khoerbawr-eu arsiq maqngeur nar, arbawr aqgeu bawr-eu arsiq maqkaq, nawr pyavdzaq nya mae. Aerkhawf, yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yaqsiq tsawrganr bif-eu khoerbawr-eu arsiq nawr maqya pyavdzaq-a. Pyaqjaq nar jaqngae nan-anr nae nawr yashir taef-a laer Miqyaer aqyawf-anr yawmuiq-aer aernaeq-eu mae. Aqyawfnyaf khoerbawr-euq arsiq pyaq-awr jaqngae nan uqcif uqtaw paw Miqyaer aqyawfnyaf jawrgar oe-awr yarkmr lafkhoer garma canhaw le-eu tersar-anr aqyawfnyaf yagaq ngae, arbawr uqmov jur yaf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer Aqdaq-anr kur-awr, Nawr aqgar jawrluf te laer narhaq ngae, Aqdaq ov taq-awr aer-eu, Nawr yarkmr-anr garma canluf-eu tersar-anr ngar yagaq-eu khawf, ngar maeqtsoeq maqdm luf-eu mirnae, nawq-euq maeqshi maq lardov saf-aer nawq-anr guv-awr jur yaf luf-eu ma laer aerngae, Miqyaer aernaeq-eu, Nawr maeqtsoeq maqdm luf nga laer aqsurghaq nawq-anr aernaeq laf ta. Ngaq nae nawq-anr taq pyav jaq laer aertaq-euq khoerbawr-euq arsiq nawr pyav jaq te laf laer Miqyaer Aqdaq-anr narhaq ngae, Eu laer maqaer ni, nawq nae ngaq naeq-aer bi jawrle-euq yaqmiqzaq heughaq nae pyav-awr ngaq-anr bidzaq naeqlaf-euq mirnae jaq-eu ma laer Miqyaer-anr aerkhof naeq-eu mae. Miqyaer yaqmiqzaq ghaq-anr khawf, Nawr aqjeq mirnae teulof-aer janr te laer narhaq ngae, arlawr tiq mawr lar-awr arsiq khoer pyav jaq-awq laer aer-eu mirnae, ngar pyav-awr jaq-eu ma laer aerkhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqdaq ghaq, miqzaq ghaq khaer-eu mirnae jaq-eu ma laer aer-awr, miqzaq ghaq khawf arlawr khoermawr khaer-eu mirnae jaq-eu ma laer aer-eu mae. Yawqha yawlaeq ma laer maq hageuf-a. Tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, Aqdaq hawr-eu Erbav-euq paeqyar-anr tov-eu baqdanae, teulof-aer tiqshir tiqdaef durler-eu mae. Taqngaer de, noeqtaq-awq. Yawqha arnavni laeq khawf, yawqha-euq lawbaer darkhan bafyaf-awr, ngar maqngeur khaeq teughaq mae, khoerghaq mae laer aqcawq-anr daeflaef-eu lafnoer toeq-eu yawkawr mae. Daeflaef-eu jeq Aqdaq hawr Erbav-anr nae dovler-eu baqdanae, tsawrhaqzaq heu-aq, yawqnan navluf yawqha yawlaeq yawqha-euq yawca maqgeuf ni aqcawq-anr taef-aer daeflaef-eu mae. Teulof-aer maqpyeuf ni, aqdui yawqha-euq yawlaeq nar yawlaeq geuf-awr, iqbax yapyaeq-eu mae. Miqyaer aqdui-euq iqbax pyaeq-eu lof-aer, aqdui khawf aqcawq nae mrlaeq-eu iqbax-anr yapyaeq-eu mae. Aqdui aqcawq-anr maqpyaeq naeq nar, Miqyaer khawf aqdui nae mrbanq-eu iqbax-anr maqpyaeq naeq laf-a. Aqdui aqcawq-anr pyaeqnaeq nar, Miqyaer khawf aqdui-anr pyaeqnaeq laf-awr, aqdui daef-eu saflar kakhof-eu jeq yani Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mae. Miqyaer aqdui-euq daef-eu saflar-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Miqyaer daef-eu saflar pyeuf-awr maqshir-eu daef-eu saflar anr-eu mirnae, aqdui tsawrhaqzaq deuq khawf ghawrmawr shir nga laer-aq, Miqyaer lof-aer daef-eu saflar anr-awr tiqjawr-iq maqshir nya-eu mirnae, aqdui-anr iqbax pyaeq-awr muiq-eu Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar mawf-eu mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawrle-awr, aqdui-anr Miqyaer-euq zaq mae laer sarkir kamq-eu mae. Aqdui aqyawf-euq zaq pyeuf nar, jeqbir of-eu mae. Aqdui khawf, Kali naeq-aer yawshaef khanqsaer yani aqdui aqyawf naeq-aer yadaq nar, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer jeqbir khoer yaya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq cirkhmq-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr keuq haw-awr tiqjeq-iq yaftaq-euq maqbaw-a. Byacaevni mawrlar-eu mae. Miqyaer-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq yatanq mae. Nuima lafkhoer nae aqjox-aer yatanq la? Heulof-aer tanq. Nawr-aq, ngaq-euq Miqyaer ma. Ngar nawq-euq nuikhanr mrnya ni ngaq-anr maeqnaeq laf-awq. Nawq-euq muiq-eu jaq-eu jeq baqdanae nuisar of-eu garma-anr sheuqghae naeqlaf-awq laer, nawq-euq nuima shawrjaev ni ghae-eu lafkhoer Miqyaer-anr uqduq tanqnya mae. Aerkhawf, yawdaef daef-eu yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr yamr yashar mae. Aqcawq-anr coeq-eu civ-eu jeq taqjanr. Aqcawq-anr myawqjaq shuirjaq-eu jeq taqtov. Yawshuif yawdawr dawr laer daef-eu heujeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq khawf, Miqyaer mqmaq maqbyav yazir daef-eu lof-aer daefnya ni Miqyaer noeqtmq-awr bae-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq iqbax mr-eu baqdanae yashir-eu mae. Iqbax maqmr-eu lawnmr-aq, maqya shir-a. Nawq-anr maqshir ni daefmawf mir-a laq? Daefmawf taef-a lawq la? Tiqghaq-iq maqshir mawf-a. Aerkhawf, tiqjeq-iq maqghae nya-a. Miqyaer aerdawq-anr tsawrhaqzaq maqnar khaqgeuf-eu lafkhoer nae shiryanr naryanr dovlar shaw-euq mae. Tsawrhaqzaq tiqghaq-iq maqcaevbuq nya-a. Iqbax mrjeur taq-euq mirnae yashir-eu garma-anr tiqghaq-iq maqcaevbuq nya-a. Iqbax mr-eu mirnae ya-eu arpaeq-aq shir-eu jeq mae. Aerkhawf, iqbax noeqpov noeqpar Yeqsur-anr jan-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq, saflar yadaef mae. Saflar yadaef-eu lafkhoer ghawrmawr yawshuif ya-awr yadaef mae. Aqdui-euq mawrdo shiqshaq jir ghawrmawr heu yashir khawf, saflar maqshir ni daefluf-eu baqdanae, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr saflar yawdaef lafkhoer ghawrmawr yawshuif beqpar naeqlaf-awr, aqyawf naeq-aer bijawr-eu laer Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr aqyawf yayo aqdui-anr bi kakhof le-eu laer bi oe-euq mae. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq saflar yadaef-eu lafkhoer ghawrmawr yawshuif nae Yeqsur naeq-aer mqmaq maqbyav yazir yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr noeqtmq-anr bae-eu aqjeq laer noeqtmq-eu ta. Miqyaer daefluf-eu lof-aer tsawrhaqzaq deuq khawf bidaef-awr, aqyawf-euq gar bimr-awr, aqyawf-anr uqduq bitanq-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer nae noeqtmq-eu jeq lafkhoer maqjawr ni, naef maershuir-anr tawvler-awr iqbax mr-euq mirnae mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr-eu 5, yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr-eu 5-anr hawsher. Naef Saqdaq arlawr pyeuf-awr, Aqdaq hawr-eu Erbav jawrgar lar-awr, Miqyaer nawnyaf-anr dawq aqjox-aer biftaq ta. Aqdir aqmar yarkmr lafkhoer siq-eu arsiq tiqsiq taq pyar ja laer aertaq lor laer narhaq ngae, Erbav arlawr khoermawr-anr aernaeq-eu, dawqtawvluf laer maqaer-a-eq. Yarkmr ghanrcae jav-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq maqngeur nar, yawqbawr navluf-eu arsiq jaqnya mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, yarkmr ghanrcae daef-eu teubawr-euq arsiq-anr-aq, toeq-eu taef-aer khawf taq toeqciv ler, toeqciv ler-eu taef khawf yashir-a laer Sanqpaq Miqyaer nganyaf-anr aer-eu mae laer arlawr khoermawr-anr aernaeq-eu mae. Arlawr khoermawr aqnyaf-anr aernaeq-eu, tov-aer maqngeur-a. Teubawr-euq arsiq pyav-awr jaq khawf, nawnyaf maqya shir-a laer bijaq ni maershuir shuir-eu mae. Naef Saqdaq pyeuf-eu arlawr khoermawr aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, arbawr teubawr-euq arsiq nawnyaf pyav jaq nar, nawnyaf khawf Miqyaer-anr duvlar-awr yawmuiq yawdoer tserpav nyalar taef-a laer, Miqyaer siqnya-eu mirnae, tiqjeq ghae-awr nae-iq taq pyav jaq, toeq-eu taef-aer khawf taq toeqciv ler laer aertaq-euq taefmae laer maershuir shuir-eu mirnae, Aqdaq hawr-eu Erbav tawvler-awr pyav jaq-eu baqdanae, Miqyaer aerdawq-anr leur-euq mirnae, maqshir maqnar ni yadaef caeq, yanar yagawr yashav yayanq-awr yashir-euq mae. Shir-eu nar-eu jeq Miqyaer maqbae-a. Tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawq maqnar khaqgeuf-eu lafkhoer nae pyeufdov lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma.